asjad natukene teistmoodi kui Taavi Midembrit paberile märkinud, aga mängu avavile kõlab ja Premium Liiga 9. Vooru kohtumine on alanud. Vaprus paneb palli mängu ja kohe karistusala suunas sinne Tiismaa tuleb ja Veensalu lööb ja Veensalu lööb ja mäng on kulunud 12 sekundit, kui Pärnu Vaprus läheb 1-0 juhtima. Enrico Veensalu viib Pärnu Vapruse ette ja esimene lause ei ole veel lõppenud, kui Vaprus juhib. Mida tegi Paide selles olukorras, kus seikles Mattias Sapp? Platsile mõnusalt ja seal nurgalöögi paigas oli päris palju, tuleb hea pall ka hästi, aga Sapp võtab ja Hanson lööb ja Hanson lööb ja lööb mööda. Mõt natukene paremale. Nüüd Frolofil võimalus, Frolof saab löögile ja ei ole mugavalt. Enamasti ikkagi võib kohtunik ka natukene endale lubada, aga Vaprus tuleb nüüd hästi. Hanson proovib ja lööb mööda, aga lukab veel kõrvale Frolof, nüüd Mööl. Mööl läheb löögile, Mööl lööb ja Vainu eestpostist tõrjub. Mööl võtab äärel ette, astub Mõttist mööda. Sein Mõtte või vabandust Mööl ja nüüd on pall kastis, siit on võimalus, siit lööb. Keegi sai ka jala vahele, nii et nurga löök. Paidele uus pall kasti. Nüüd on seal ründed, tuleb löök ja napilt mööda, napilt mööda. Kolm minutit ja natukene peale veel avapoole lõpuni. No vaatame, kas õnnestub Vaprusel minna. Anier lööb ära ja nüüd Vainu kätte alt ikkagi seesse pall. Ja Paide saab oma tahtmise üsnagi süütust olukorrast tegelikult, aga Henri Anieri hooaja 7. Värav on tõsiasi ja 1-1 tablool kõik see 42 minutit rasket tööd Vapruse poolt nüüd. Aga Paide tuleb uuesti ja noh, kõige valusam oleks nüüd siit, kui lastakse veel. Sinilaid lööb, pall on joone peal lahti ja pall on võrgus ja Anier. Henri Anier ei lähe palju mööda, 43. Minutil tuleb teine ka ja Paide saab 2-1 ette. Nüüd siis hooaja 8. Värav ja rammib selle palli lihtsalt jõuga joone pealt sisse, ei ole Vaprusel midagi teha, näete ja kuidas emotsioon. Nüüd on natukene ruumi, lükkab veel edasi Kamara. Kamaralt ära pall ja Vainule kätte. Limberg. Viib pika palli ette. No nüüd on Sapp natukene väljas sealt. Limbergiga põrkab, Tiismaaga põrkab kokku ja see on penalti. Ei näinud, kuhu näitas rinken, aga Sapp saab kollase kaardi ja see tähendab, et Ronaldo Tiismaa teenib siit kohe. Annab selle jaoks vile. Teko versus Sapp. Teko lööb ja Sapp tõrjub ja Teko penalti on vilets ja Vaprus. Vaprus mängib selle võimaluse maha. Ja Villoto jala pealt nüüd võtab Trame palli ära. Lükkab keskel Anier annab veel tagasi. Trame tagumisse posti, seal Mosnikov jätab Anieril, Anier lööb ja Kaljumäele pihta. Ja nüüd Anieril võimalus tulla siit. Anier ja Kaljumäe jõuab tagasi lappima, aga Anier teeb selle stoppi ära ja paneb lati alla kolmanda ka ja Henri Anier 90+2 vormistab oma kübaratrikki ja vormistab Paidele 3 punkti. Ei olegi muud siin teha. Ei olegi muud vaja teha, kui pall võrku panna ja pikka aega seda ei tulnud. See on Paide jaoks kindlasti rõõmustav seis, positiivne seis ja nüüd on see seis ka kindel. 3-1 võit täna Pärnust ei tulnud lihtsalt, aga tuli. Ärge kuskile kaugele minge.